guys. Pero ulit kami guys. Pangalaan na to guys. Tapon di kami nagpanyari guys. Dalawa lang ulit kami guys. Very sweet. Ano guys, pataas na guys. Guys, ako na yun na guys. Oh, yan natanggal. Eto na. Eto na. Wala pa guys. Mamaya pa yun guys. Eto na guys. Tanga nasa dulo. Eto na guys. Welcome back guys. Putang ina nyo. Ito na naman guys. Ang saya. Guys! Guys! Ito na guys! Bata pa ako, Col! Ito kami guys! Bata pa ako, Col! Masakit na yung ulo ni Boss guys! Tapa! Okay ito. Guys! Ito kami guys! Ang nilang sakit.